senabantwana ababini ke okwangoku. Amen. Okwangoku asikwazi ukuthi hayi sigqibile sithi sibone ukuthi kube nguThixo othi hayi ukweleke umca. Amen. Kodwa ke okubalulekileyo ukuba ngahlangana noThixo ngelinye ilanga. Siphethe ke lo vangeli. Isakhona ke ivangeli. Sekhona ivangeli. Nakweli xesha ke siphila kulo kumaxesha okugqibela. Ndiyayazi babanye ke bebesithi bayemka ngoSeptember kodwa sisekunye nabo. Amen. Ndingaske ndikunikeze nje into ethi ibandla likaThixo liyalungiswa. Amen. Kukhona izinto efuneka zenzeke kwandulo kufika kokuphela. And izwi likaThixo uyanyanzeleka uba funeka libe fulfilled, lizaliseke. Amen. Ukuze kufike isiphelo. Xa singajongi izwi likaThixo sizawuhamba nento ezihambayo kanti ayizizo eziThixo azithethileyo. Amen. Kanti lixesha loba ubambele uThixo ayithethileyo uyiyeke ligijimayo, uyiyeke litrendayo, kodwa ubambele uThixo ayithethileyo. Ngoba litrendayo iyatrend ihamba iphele endleleni uphinde uvuke enye nayo iphinde trend. So xa ubambe uThixo ke na ubambe into engaphelelwayo. Amen. Hallelujah. So ayikho into endizayithetha namhlanje, ndiphethe elolizwi likaThixo. Amen. Ungabi naxhala wena, andingenomuntu okhumsha kakhulu. Ndingunolali. Ndindoda ekhulele ezilalini, ndingunolali. Ndinobulali ke. Abantu abanobulali ke bafumana kula ncwadi kaMatthew chapter 5. Kuthiwa abanoyolo abanobulali. So ke kuthethwa ngathi ke phayana thina abantu esinobulali ke ndikhulele ezilalini. Amen. Itsho mtakanqeshile. Uxhomeka uba ufunda njani wena, kodwa ndithe kanjalo ndafumanisa uba Dadumbanga ithi abanobulali. Amen. Ndiyayazi abanye bathi abanobulali kodwa thina abanobulali. Hallelujah. Ngaphandle ke bangcwele ukuba ndichithe ixesha ndizawuthetha nje ngento nje encinci kodwa enkulu. Ndifuna nje ndingekangeni inzuzo sikhile nje iBhayibhile zethu. Hleze ndigijime singalifundi lizwi athi omnye umuntu ekhange kufundwe neBhayibhile. Lo mfundisi befikile waseWoma athi into bayinto yenziwa ngabeWoma leyo. Hallelujah. Ndicela sifunde sikhile kwincwadi yeNdumiso 139 Indumiso. Ndicela nje oneBhayibhile yesiXhosa andiqalele ukundifundela phaa uverse 7. Phaa uverse 7 isihloko nje sami endisiphethe namhlanje sithi ungambalekela uThixo kodwa ngeke uyiqatshe inceba yakhe. Ndihleli nje kuloo ndawo nje namhlanje ngisho uba ungambalekela uThixo kodwa ngeke uyiqatshe inceba yakhe. Hallelujah. Ndifuna undifundele from verse 7 uvele nje unduluke nje nayo nokuyiyeka phayana u10. Indumiso 139 verse 7. Ndingahambela phina ukumka emoyeni wakho, ndingabalekela phina ukumka ebusweni bakho. Ukuba ndithe ndenyuka ndaya emazulwini ulapho wena. Ukuba ndithe ndazadlalela kwabafileyo nanko ukho. Ukuba ndithe ndaphakamisa amaphiko esifingo ndaya ndahlala ekupheleni kolwandle. Besangadikhaphayo kwanalapho isandla sakho sidibambe isandla sakho sokunene. Hallelujah. Singazivala nje iBhayibhile zethu.
namhlanje ndifuna nje ukuthetha ngoThixo ongacatsheleki. Ogcwele inceba, ogcwele ubabalo, ogcwele imfesana. Enye izinto endithe ndayifumanisa naxa ndifunda phaa kwincwadi zegospel mfundisi uMbhebhe, ndithole into yobana phaa kuThixo ebethi noba uYesu ufike kwindawo okanye ufike ezihlangeni khona ibitha ibimani iphuncuka phaa kuYesu. Athi kasesixeba hayi ndizawukwenza into ethile, kube khona le nto ibivele imani iphuncuka phaa kuye. Ethe xa ndiyiqaphela ndijonga ndafumanisa uba yinceba yakhe. Haleluya. Inceba yakhe. Uke wathi sekethetha nomama wathi kuye mna ndithunywe kwizipho zakwaSirayeli. Waveza uba imandate nefocus yakhe ilapha ndize kwaba bantu. Haleluya. Lo mama uze uYesu enengxaki, kodwa lo mama ayinguye owalelo uYesu athunywe. Usuke ezinhlangeni yena kodwa waza kuYesu kuba enengxaki. Ukuyenza nje kutshane kuyo yonke into ethe yathetheka phaa, ndibona kuphusuka inceba kaThixo iyonceda lo mfazi ofike kuYesu. Sekethile uba andithulwanga kuwe, andizanga kuwe, kodwa bakhona into ethi ndize kuwe. Ikhona phaa uThixo into evele ikukhetha ungakhethwanga. Khona into phaa uThixo evele ukuthanda ungathandwa. Unento phaa uThixo evele ukunyule unganyulwa, kodwa unyulwe into phaa uThixo. Sothula njengabantu namhlanje, thina njengabantu namhlanje, unento evele ikunyule phaa uThixo. Utheka singajongeki kube khona phaa uThixo evele ukujonge. Lonke izwa ngoba inceba yakhe. Ndiyayazi into yobana sixelelwe kakhulu ngesabhokho esikaThixo. Kwathiwa uThixo uzawulimaza, kwathiwa uThixo uzakwenzakalisa, kodwa phaa kuThixo mna ndiqaphele ukhona inceba yakhe. Khona inceba yakhe ikubamba unceba umosha uthi indlaveni. Khona into engancane phaa kuThixo, khona inceba yakhe. You can run from God, but you cannot hide from His mercy. Kukhona abantu abangamkhonzi nokukhonza uThixo, kodwa bayatya phaa encebeni, bayabheka futhi phaa encebeni yakhe, ngoba ingxaki akangamkhethwa buso bantu. Apho ifike imoshakale khona abangcweleleyo kungoba uthe uThixo xa idala wena kwaqale kwakhona izinto ezilungiswayo for wena before udalwe wena. Akukhange kube khona wena uThixo ashazibuzwa uba okanye umudidi uzakwenzakala lapha emhlabeni. Hayi, kuqale kwakhona i-idea. uThixo wabona imuva afuna uyenza emhlabeni, watsho wacinga ngubani kanene ndizamzisa ozozo accomplish lena into. So into ephambili ibe ipurpose yakho ngaphezu kwakho. Ngamanye amazwi injongo ngawe indala kunawe. Wena umnini kunenjongo, uqale kwakhona injongo ungekabikho wena. Wena uziswe ngenxa yenjongo. Lapho yonakala khona lento, ngoba noba sesingafuni uhamba mfakaMbhebhe sibanjwa injongo. Khona injongo yakhe, sibanjwa ipurpose yakhe.
once udecide ukuthi ngiyeke ukukhonza, ngiyeke ukushumayela, ngiyeka kwanto, uthi ulele ukhona ebusuku, ufubanjwe injongo, ibambe. Kodwa ayingqondo ibisethandweni yakho bangenzela uvuselele. Hallelujah. Ayingqondo ibisethandweni yakho. Nokuthi bangathaka uhlale phansi ungahlala. Because azilolanga into zikaThixo. Kodwa khona into vele kubane. Ubanjwe injongo yakhe. Mamela. uThixo lo ukhokhelisa umsebenzi okhokhela phambili atsho azise umsebenzi kodwa into esehleli phambili umsebenzi. Haleluya. Bani wenzifana into ekhokhela phambili ngumsebenzi wakhe. Umsebenzi kaThixo uhamba phambili. Kusho emveni komsebenzi kaThixo ulandele umsebenzi. Umuntu ke lo wena uzawujonga umuntu okanye mandibele ngohlobo ungamvalela umsebenzi kodwa kuyakuvalela umsebenzi. Ungambamba futhi umbebe kodwa umsebenzi kaThixo uhamba ngaphambi kwakho. Sengathi siyaphushuka kanti hayi khona sayihamba ngaphambili. Engifumanise into bana asisebenzeli impumelelo ibe impumelelo esebenzela wena ehamba phambi kwakho ikutsale ngasemva. Kukhona indoda apha eBhayibhelini endizawuthetha njengayo nje kuphela wenzela umzekelo mhlawumbe uzoyi-understanda into endiyithethayo. uThixo ubona indawo yaseNiniva. Abantu bakhona ithi eBhayibhelini bayenomthobela uThixo babesenza unothando kodwa wayenayo i-chance yokuThixo ayidestroy iNiniva. And uThixo wayeqoma ndizayidestroya le ndawo. Kodwa phaa kuThixo kwave kwaphuma inceba yakhe. Haleluya. Phaa kuThixo kwave kwaphuma inceba yakhe. Aba bantu bayamosha kodwa kume inceba. Inceba yakhe. Kwathi xa uvela inceba kaThixo kwanyanzeleka uba uThixo makayosindisa abantu. Phaa encebeni kwavela usindiso lweNiniva. After kuvela usindiso lweNiniva kwatsho kwathatha uYona. uYona akayi kube phethe usindiso kodwa lusindiso luphethe uYona lusiye eNiniva. Ndabuya ndifana. And then uThixo unguThixo wemandate. Imithi kuyigqibile. Hallelujah. Ithi mase kunceda Revelation ithi kuba xa the wavala yena akho namnye levula ukuthi wavala. Xa the wavula yena akekho namnye onovala xa uthe wavula yena. Ngamanye amazwi xa uthi uvule uvulekile, xa uthi uvalile uvalekile. That's why masihamba naye sijonge kwakhe uvula. Sikhombisa uLona livulile. Noba nakumhlabeni ashintshe kodwa sibona kuvuliwe phezulu. Siyasiphindelela ngoba siyayazi uba sekuvuliwe phezulu. Yaphuma inceba kaThixo lwavela usindiso lweNiniva. Then kwathatha umuntu onguYona kodwa yona iyaphi eNiniva. Ndiyamthanda uThixo. Ayindoda ehuqa ngasemva kodwa indoda ihamba ngaphambili. So uYona uthi ke ngoku yena xa ijonga qoba hayi Thixo uthuma mna kona ngabantu kuba uyengantoni apha. Wanezigqeba enhliziyweni yakhe
ithi iBhayibhile kodwa phambi kokuthi wavuma wathi ewe Nkosi ndizawuya. But action yakhe ayamelana nesivumo sakhe. Ithi iBhayibhile wadecide yena uyona uba andizuya pha. Wathatha indlela yakhe engeyiyo indlela kaThixo. Endiyayazi uba sinabantu abahamba indlela zabo apha. Bayalazi icebo kaThixo kodwa bahamba indlela zabo. Haleluya. Ivangeli yangoku umfundisi igcwele ngabantu abahamba indlela zabo. Hayi bayayazi into efuna nguThixo kodwa basahamba indlela zabo. Ukuthi uyathona xa ihlela athi hayi kona ndiyazazi basengigqibelele kuThixo because bayazazi indlela zakhe kodwa kwangoku basahamba indlela zabo. Lahla indlela zakho ulandele uThixo ngokuzawulimala. Lahla indlela zakho udala uzama khawuzilahle. And sibanjwe ngenye into apha evangelini nandizothi yi-pride. Because abantu basuke bebantu ba xa ndithela ubani uzawuthini, abantu bazawuthini. Because kukhona izinto eziqhubekayo mfundisi ekudala uThixo wazivala. Kukhona izinto ezingakaqhubeki ekudala uThixo wazivala. Cha i-resistance sebantwini abantu bavela leyo uThixo ayivalileyo babulumva kuleyo uThixo ayivalileyo. Because into ayenzayo uSathane wenza sure ibandla langoku mali the-aimless athi uma ngabe umufi athi usiya ngapha athi tshonani ngapha. So that lonke ixesha we always miss izinto zikaThixo. And awumisisi into zikaThixo zodwa umisisha nento zakho ngoba into zakho zibekwe kwi-purpose kwipleni kaThixo nayo ngawo. And kukhona izinto ezingadingi umthandazo but ezidinga ulandela lento uThixo ayithethayo. Because ngihambisana sithandaza kakhulu sometimes sithandaze sirabashante kakhulu but sivuke senze uThixo angayifuni. After umthandazo omkhulu owenzileyo kodwa uvuke wenza lento uThixo athe hayi ayiyo le. Hallelujah. That's why the Bible kuthethwa nge-fivefold ministry. I-fivefold ministry ngoku zisihlala ayingomsebenzi but kwincwadi yama-Efeso ngumsebenzi. And ndizathi ngoku ukhona i-title but awukho umsebenzi. Nathi ke siqalane nayo ngoku uyafika kubhalwe KFC kodwa iKentucky ayikho. Ngoba sibambe ibhodi zee-titles ngoku asisawubambanga umsebenzi. Kanti xa ubamba umsebenzi noma i-title ayikho as long uhleli umsebenzi. Fundisi ubekade kwimpostile ngokubizwa kodwa umsebenzi wona woba impostile ubuhamba phezu kwawo. Zikhona into esizawuthuka masifike ezulwini uthi uma ungena ezulwini kuthiwa yizapostile ugoba hayi bokhosi khange bekwimpostile nje ngenxa yomsebenzi. Umsebenzi and kuyingxaki uku-onarishwa ngento ongafunkshini kuyo. Kuyingxaki ukuba ngiona yento engekhoyo. Kanti uThixo uqala ngokala umsebenzi athi umsebenzi oze ngasemva kodwa uke uhamba phambili uhamba umsebenzi. Yaza abanye ukuze bakhonze kufuneka banikeze i-title zasenkonzweni. Hayi khe ndikhawuleke i-title make khokhela umsebenzi kodwa siyabona besikizwa kwabu-leadership ngexesha engekho kwi-leadership kuhamba umsebenzi wobulika.
thina hlale nje umsebenzi wakhe uyeke ubizwa kanjani athi uhlale phansi emsebenzini wakhe uthole phaya kumuzeni wakhe njengoba abantu bengcamile uThixo akancamanga Uthixo ukosale yayazi abantu balekile special abantu abakholwayo abasizwe bayayidina uyabona nje ba-akhisha nje hayi nango ngisefuna ukuphuma nango ayidilete sinabantu basuka berethi nje basuka berethi nje kodwa bakayiphinde lena bekale ngayo kodwa seberethi barethi hayi maniphuma ukufundisa kodwa manje kuzivusayo ngoku ngabantu abangazonganga ithayikile abantu sijonge umsebenzi wakhe sijonge ukwenzeka kwentando lakhe noma sibenyeliswa ezekuhamba umsebenzi umsebenzi wakhe ayoyethu lento ayoyethu khona umnikazi wakhe ufuneka sijonge kuwe uthini umnikazi wakhe and ndafumanisa uba izinto engezizwe zikaThixo ave zithanda ziyawelwa aswayina xa unojonga ifuna ujonga nje apha eSouth Africa xa kuthethwa mina nge-false prophet ujonga i-numbers abantu bazithanda izinto ezingenayo Thixo ngoba abantu abafuni ukuhamba ngokwe-purpose kube khona into yowesi ndiyathanda ufuthi imeshini lethu kube khona into yowesi abantu bathathe izinto ezenziwe ngezandla bamejarishe ngazo Thixo uyayibona indoda lena oyigcwatile uhlala samaswente oyigcwatile uthatha izinto zimathiliyela uthi uhamba ngeMercedes uthi uhayayayi sisigakhamele ngoba yilento edaba bekhona ithayikile bekufuneka kugcinwe mfumba ababantu abaza bephethe izikhwama ezikhulu kwanyenza makulethe ithayikile kuze kugcinwa ababantu babeke ukubeza isikhakamela ukubeza isika into esibantu isidima sebanye isidima sebesihamba naso sibanjwa ngumnikazi waso asifika kuyahlala zobamba sidima kodwa umnikazi waso usithwele isidima sakhe sibamba isidima uziqamba ngoku kunzima ukuweshipa umadoda kaThixo ndike ndaye kwenye indawo ndafika khona ndihamba nenkosikazi kwanyanzelwa uba mandizame esinye isitulo ngoba ndafika isikhakhamela sapha okwesihleli phansi ayitsho iworship itsho ngamandla ndivuba uThixo ugcwele kodwa ndibona abantu babamba isidima ingathi akwenziwe into ndasingacinga uDavide kwathi kugcwele izitaka ugcwele amadoda amsebenzelayo ugcwele umkhosi ugcwele wonke umuntu ohloniphekileyo wasuka uDavide wagcina phakathi kwabo ebona itshelo ngompiso wathi abantu avele uThixo ndiyamlahla mina ndiyasilahla isidima sami ndiyamlahla ukuhlonipheka kwami uthi wagcina phakathi kwabo wagenza phambi kwetshelo wadenza wakhuza abantu wathi ihlazo lidaka ukumntani azolenza wasiwele atitazima babenyazi uba letshe ihamba nabantu letshe lenifeza uThixo wemikhosi letshe ifeza inkosi yamakhosi wathi bengena uThixo wathixo engena wasiwele wanyanzeleka ndilahle ubukhosi bami ndilahle okokuya kwami baze ndikhele uThixo yabulahle ubuwele ufika phambi kwakhe ngelinye ibandla ngoku elibamba isidima bamba isidima uSathane ke uyahlala ke mama ufisa isidima likhona idimoni lesidima likhona idimoni lesidima eli lisebenza naxa ngabe
isithimba liphila pha isithimba uba indoda ebamba isithimba noba kuyahleka ungahleki ungathi ubuza kwabesayensi ayasho khona imasilisi ezilimalayo ngokumba kwakho njengoba ulimala ngokumba nje ubamba isithimba ulimala kwa ezinye izinto apha emzimbeni wakho ungambaleka yena kodwa ngeke uyikathele inceba yakho ngeke uyikathele inceba yakho so le ndoda yabe inceba ihambe phambili yafika inceba kaThixo Niniva yapholisa inhliziyo zabo athi mathetha uPawulos atakhona ukuthi ese umengcwele ngakhanga mtsahi xa subalisa ukaThixo kukho kwagijima phambili afika hlala akathethe nenhliziyo sithi mangabe sesimemezela siqimba kumemezela kwethu kanti khona indoda egijima ngaphambili ngoba xa ingabe ivizisa umsebenzi ihamba ngaphambili yona yafika inceba kaThixo yathetha nenhliziyo ngexesha yona umkile ithi watshona eTalasheshe atshona eTalasheshe indoda enezwi yawungena enqanaweni ihamba nezwi yawungena ngaphansi futhi kwalapha enqanaweni wabithi babile yafuna lala kwindawo esezantsi kodwa ugcwele lilizwi ngaphezulu kudakasa idimoni kunabantu nangoku abanezwi kodwa emizini yabo kudakasa imimoya kudakasa idimoni ulibe ukuhlala phantsi kodwa enezwi into kathi bayibafuna ukuthi bathengele ayazi amaKristu ngoku amaKristu osizela xa ithandaza ukuthi uyabona lo muntu uyocela usizi ayoyisizi losebana athi amanye amadoda sekekhonxiwe bayazi ayoyisizi haleluya uPawulos noSilas bathi ayoyisizi lento bathi bekhonxiwe kumnyama bathi akumnyama xa ukhona bayazi ayoyisizi lento haleluya susuhlale esizini ndizothi kuyaphuma esizini ngoba lento sihamba nayo ayoyosizi lento bathanda usizela beya phambi koThixo uya kuThixo ngokusiza kanti umuntu wenceba kaThixo utheleshi izinto zihlasele aphaka athi not kuya mina athi not kuya mifela athi Thixo ndiyayazi uchaba uyalwa nami amakhala nabandifuna watsumazi uyasuka kwezonto uyobhema abantu hayi bayekubhema abantu hayi nanku kuyanileka hayi uyayeka ungene kwinothi yoba yabona ngoku angisalekwa ndiyaleka ndizofuna umoya wokuleka ngoku uba haya ndiyelulekwa ngoku ndiyelulekwa ngamakhala eria hayi ndim ngoku bazawufesama isandla asilathele emfeni kwabo iyasenza ukubana uyothi noba sewufika endaweni athi umsekefika kwintafi umbona uba usizele esabuza nje awuvende ufuna ke Nkosi yami umsebenzi and sometimes into zihambi kahle because indawo zifuna confidence i-self-confidence xa kufike i-confidence yakho qasha njani uzawuthuba icustomer kukhaya uyoqhubeka nokucela kumanager because awunayo i-confidence and ayizuqala kuba usemsebenzini iqala endlini iqala kuba uzazi uhamba nabantu ndikhule ngapha ezilalini ndinobrother uyayazi mfundi nobrother bayikhaya ndiyilasbon uyayazi bona ukuthi bindenza ngetata ukuba ndithi noba sendihambaphi phaya esikolweni ndisemncinci ndingapha esikolweni ndiphila nabadala nam ngoba ithemba lam alikhulu ithemba lam likobhuti endibashiye endlini injalo xa uzazi uhamba nabantu ugile abangagilwayo
uyazi ithemba lam ayahlela kakhulu kodwa ithemba lam likuThixo ejamba naye ukhona ummeli ejamba naye nabi ngokoyika soba ngokoyika stand jonga alikho idimoni eladesign uba libe namandla ngaphezu komuntu nasuvela uyazi nje lokho akasena banyalwa ifaka iphansi nawe ufaka iphansi uzuyazi uba nomntwana yazi abantwana bakwazi noba bethu abazali angaleyo ngeke sincede kodwa usuzazi kodwa hayi ndilwa nomntwana ngoba xa ufunda uDavide uthi uyintwana lomuntu umnyulele kangakathixo uthi umenze nje wamncinane ebuthixweni hayi ingelosi yayazi ivina lapha kwingelosi singaphaya kwengelosi thina ithi xa kusuka kuThixo nguwe xa kuqala bekwethiwa ngesihlanu uqala kuThixo kuzukuwe before kuye kwaGabriel noMikhayeli xa kubalwa abantu kuonaliswa kuqala kuThixo xa kwehliwa pha kuziwe kuwe before kuye kwaMikhayeli nakoGabriel amiyazifana xa kuqangabe kuthethwa ngeprotocol kaThixo xa isuka kuThixo iza kuwe yayibona uba uhluliswe nasingelosi oGabriel bajonge kuwe and bejonge kuwe nje balinde wathi thetha nje ubona wathi thetha ubona sawenza kukhona umkhosi esihamba nawo and lo mkhosi awuvelulwe ungaruwe yayazi nisuke kunadibana abantu abane-bodyguards ayikho i-bodyguard evele isukela abantu iva kulo muntu imgadileyo even noba kuthiwa ungavela abantu abastrayikhayo okanye kufika umuntu afika amqhwabe akona zayenza i-bodyguard izabuza kulo simthini uthi hayi miyekele umema ngiqhwabe sithi okay ngoba silala izimabela ntoni wena zinjalo ke nengelosi zinamandla uba zingenza ngoba ziyalelwe ngawe kodwa xa umyalelo ungaveli kuwe ziyabambeka sibe ngathi yabona ngesiqumsa apha ngesiqumsa xa silinde lo mama afike emaqandeni and the privilege that you have eyona inceda ngamandla kukwazana noThixo into yonke onoyazi emhlabeni wazane noThixo kodwa uphinde ulawule imimoya uthi usazana because eyona nto usathane athathe advantage kuyo ebantwini kuba bengamazi uThixo ebenzathi uyalwa noba abantu bamamazi uThixo ubuyayazi wasi bamazi uThixo indawo yami izawuphela kubo uba njani wena umazi uThixo sakuthi ngoku wangena emkhundeni wacatsha lathi lalizwe nalanceba yaseNinive eyozama samanzi ngoba izwi kaThixo libuyele kulo lingakwenzanga lothunyiweyo lathi ilizwi befana uba lizamazamisa iNinive laqale lawuzamazamisa ulwane kule ndawo akuyo kwazamazama jonga ndingathi ukunikeze nje inklufu le nto ekuzamazamisayo iveza amandla okuzamazamisa nawo angana banasivana isixhosa sam kuba ndingonalo kodwa le nto ekuzamazamisayo iveza amandla nawo okuzamazamisa sujonga le nto izamazamisayo vuyela amandla okuzamazamisa alapha kuwe ithi wangathi umphumbi yawa kwakwathiwa makulahlwa izimo kodwa kwathi inoba uyasindwa kwakhutshwa
eNiniva kuzothi into ezibalulekile zikaSathane zilahlwe ngaphandle ngenxa yamandla agcwele kuYona. Indlela okhale ngayo, indlela ozomkhalisa ngayo uThaba kasozamazamisa, indlela ohlekwe ngayo, indlela ozohlekisa ngayo. Sisazozamazamisa, nithi umakhelwane sisazozamazamisa. Iyazanyazanyiswa ikawuseluhle, iyazanyazanyiswa ngoba amandla kaThixo alapha. Zamazamisa Thixo, zamazamisa. Thina sibengenya khona amandla zamazamisa kade zikubambile ufika ngazi ukuthi ngiyawuphumula kanjani, kodwa khona amanye amandla namhlanje, khona amanye amandla namhlanje. Khona amanye amandla namhlanje, amandla zamazamisa. Ithi zathatha impahla zalahlwa ngaphandle, abanye bancika koThixo babo ngoba usazomula uSathane ngabantu bakhe bamnqule bamnane ngoba sesifika amandla azamazamisayo athe banane. Akafika amandla azamazamisa afika entabeni kuEliya, hayi basika abaprofeti bakabhali, hayi babangathi baphuma ugazi, ayefikile amandla azamazamisa. Ithi indoda ngasekhulwini ithi athi amazi akuzanyazanyiswa kube khona ongiphangelayo wafika zamandla zamazamisa kuye athi uyafuna na uyazanyazanyiswa azanyazanyiswa namhlanje. Yes Lord, azanyazanyiswa sonke bezikubambile sizawuphemuka ngoba kuyazanyazanyiswa. Ikili keros azanyazanyiswa, ikili kuyazanyazanyiswa namhlanje. Tuliphuma kule ndawo uyazi uba akhona azawuphinda imbambe yela amandla azamazamisayo. Sofana mfundisi. Haleluya, haleluya. Ubukhona kule ndawo, don't waste time. UThixo sinebo yami impilo, indaba yakhe mayidikhangele idifumane. Nakusazansi ugundelelwa indlala, nakusazansi ugundelelwa abazalwane zinyembezi, nangamandla bazamazamisa kamfoti.